mahasiswi sama datang kembali pada minggu kelima tutor mata kuliah Matematika Ekonomi SPA 4122. Materi yang akan kita bahas pada sesi ini adalah dua modul sekaligus, yaitu modul 5 dan 6 mengenai fungsi nonlinear dan penggunaannya. Adapun setelah mengikuti sesi pada minggu kelima ini, Anda diharapkan dapat menjelaskan dan menghitung dengan konsep fungsi kuadrat, macam-macam bentuk fungsi kuadrat, menjelaskan dan menghitung dengan konsep fungsi rasional, serta menerapkan fungsi nonlinear pada fungsi permintaan, penawaran, keseimbangan pasar, dan kurva indifference. Jangan lupa untuk membaca BMP Matematika Ekonomi SPA 4122 edisi ketiga, karena BMP akan menjadi acuan kita dalam pembelajaran. Pada sesi kelima ini terdapat tugas tutorial 2, mohon dikerjakan pada tempat yang telah disediakan dan memperhatikan tenggat waktu yang telah ditentukan. Selamat belajar, salam tutor.